El petirrojo. Chiquito, ¿verdad? Con su pecho rojo y su canto melodioso, parece tan frágil y delicado. Pero no se vayan con la finta, ¿eh? Este pajarito tiene una historia que contar, de película se los digo. No se dejen engañar por su tamaño, porque su valentía es inmensa. ¿Sabían que el petirrojo es más valiente que un león? Sí, así como lo oyen. Este pequeño guerrero no se deja intimidar por nadie. Se enfrenta a animales más grandotes que él para defender su territorio. No importa si es un cuervo o un gato, el petirrojo siempre está listo para la batalla. Es como un luchador enmascarado, pero con plumas rojas. Su valentía y determinación son realmente inspiradoras. Una vez, vi a un petirrojo enfrentándose a una ardilla enorme. Parecía David contra Goliat. La ardilla era al menos 3 veces su tamaño. El pajarito, sin miedo, cantaba y agitaba sus alitas, y la ardilla salió corriendo. ¿Pueden creerlo? Este pequeño héroe nos enseña que el coraje no depende del tamaño, sino del corazón. Si hay algo que nos levanta el ánimo, es el canto del petirrojo. Es como una musiquita mágica que nos dice: «Buenos días, ya salió el sol». Cada mañana, cuando lo escucho cantar, siento algo especial, como si me conectara con la naturaleza. Es como si el petirrojo nos recordara lo bonito que es el mundo. Su canto es un regalo, un canto a la vida que tenemos que disfrutar. Cierren los ojos tantito e imagínense escuchando su melodía. ¿Verdad que es precioso? El petirrojo no solo canta, sino que nos invita a detenernos y apreciar los pequeños momentos. En un mundo tan acelerado, su canto es un recordatorio de la paz y la serenidad que podemos encontrar en la naturaleza. Es un momento de conexión, de sentirnos vivos y presentes. Así que, la próxima vez que escuchen a un petirrojo, tómense un momento para disfrutarlo. Es un canto a la vida, un regalo que nos ofrece la naturaleza cada día. El petirrojo es un viajero que nunca se cansa. Recorre miles y miles de kilómetros cada año buscando el calorcito. Es como un aventurero con alitas. Estas aves increíbles usan las estrellas y la brújula de la Tierra para no perderse en sus viajes. Es impresionante cómo la naturaleza les da esas herramientas. Y pensar en todos los peligros que enfrentan los hace todavía más admirables. Su valentía y su fuerza nos inspiran a todos. Cuando los petirrojos se enamoran, vaya espectáculo de amor y entrega. La parejita construye un nidito bien acogedor donde la mamá petirroja pone sus huevitos. Y los dos, tanto el papá como la mamá, se turnan para cuidar a sus bebés, dándoles de comer insectos y cuidándolos de los peligros. Son unos papás de 10. Ver a una familia de petirrojos nos enseña lo importante que es trabajar juntos y amar sin condiciones. Es una lección que nos llega al corazón. Los petirrojos son súper importantes para que la naturaleza esté en balance. ¿Saben por qué? Estos pequeños pájaros tienen un papel crucial en nuestros ecosistemas, porque se comen a los insectos que pueden dañar las plantas que nos dan de comer. Al controlar la población de insectos, ayudan a mantener nuestras cosechas saludables y productivas. Son como pequeños guardianes de nuestros campos. Sin ellos, los insectos podrían causar estragos en nuestros cultivos, afectando nuestra alimentación. Si los cuidamos a ellos, cuidamos nuestro planeta. Los petirrojos también ayudan a dispersar semillas, promoviendo el crecimiento de nuevas plantas. Podemos hacerlo dándoles comidita en tiempo de frío, cuando los recursos naturales son escasos, y cuidando los lugares donde viven. Proteger sus hábitats es esencial para su supervivencia. Acuérdense que cada cosa que hacemos, por pequeña que sea, cuenta para proteger a estas aves increíbles. Plantar árboles y mantener jardines saludables les proporciona refugio y alimento. Seamos sus amigos en la lucha por cuidarlos. Disfrutemos de su presencia y aprendamos a convivir con ellos en armonía. El mundo del petirrojo es fascinante, ¿a poco no? En Salvengo, les compartimos historias increíbles sobre la naturaleza y cómo podemos protegerla. Suscríbanse a nuestro canal y déjenos sus comentarios sobre la historia del petirrojo. Su opinión nos importa mucho. ¿Ustedes han visto un petirrojo alguna vez? ¿Qué les pareció su canto? Cuéntenos sus experiencias aquí abajo. Juntos, podemos hacer un mundo mejor para el petirrojo
y para todas las criaturas que viven en nuestro planeta. Únanse a Salven